Reit, helo a chroeso i'r pedwerydd sesiwn o Bioleg uwchgyfrannol, y gwersi Cerl am Gwanwyn 2024. OK, so jyst dangos i chi lle mae hwn yn rhai eraill. Da ni wedi cael sesiwn 1 ar bioamrywiaeth, sesiwn 2 ar bioamrywiaeth, so rhan 1, rhan 2. Wedyn, da ni newydd gael rhan 1 o'r Maethiad 2, sef yr ail hanner o yr uned Maethiad yn yr uwchgyfrannol. Ac so rwan, hwn da ni'n edrych arno fo, sef Maethiad Rhan 2. Rwan, da ni yn cychwyn yn yr sesiwn yma o addasiadau yr colydd. Rwan, yr sesiwn dwythaf ar ni orffen gyda deintyddiaeth, ac dyma nhw yr gwahanol deintyddiaeth o yr gwahanol anifeiliaid. So mae gennym ni yr llysysyddion, a mae gennym ni yr cigysyddion a'r ffordd mae dannedd nhw wahanol. Rwan, nid yn unig bod gan dannedd gwahanol, neu mae gen ni dannedd gwahanol, ond mae gen ni gwahanol addasiadau i'r colydd. Ac prif beth sy'n wahanol ydy, os da ni'n edrych fan hyn, mae gennym ni yr cwningen a mae gen ni cath. Mae rhan fwyaf ohono fo yn union yr un fath. Mae gennym ni yr colydd yn bach, mae gennym ni'r pancreas, rwan bod y pancreas dim ond yn cael ei dangos fel rhan sydd wedi llwydo fan hyn. Ond lle sy'n wahanol ydy, da ni'n gweld mae yna cecum, right? Neu fe caecwm yn fan hyn. Ac mae y cecum, neu'r caecwm, yn yr gwningen yn y llysa sydd yn llawer mwy. Rwan, dyma lle mae cellulose yn mynd i cael ei treulio. Oherwydd dyma di prif broblem yr diet i'r llysysyddion. Mae ganddo fo cellulose ac dydy anifeiliaid ddim yn cynhyrchu enzym i treulio cellulose. So dwch ni edrych ar hwn. Rwan, na i fynd drwyddo fo. Addasiadau'r colydd. Rwan, dwi eisiau neud siŵr bod chi yn deall pam bod cellulose anodd i'w cael i'w treulio. So cyn hynny ddow, nhw'n ni edrych ar beth sydd yn broblem. Felly, dydy mamolion ddim yn gallu treulio cellulose. Mae hyn oherwydd dyn nhw ddim yn cynhyrchu yr enzym cellulase. Beth sydd yn medru cynhyrchu cellulase ydy bacteria. Mae bacteria yn medru cynhyrchu cellulase sydd yn enzym sydd yn treulio yr cellulose. Ac mae'r bacteria sydd yn gwneud hyn, mae rhai fod nhw cael yn naturiol, ond yn yr system treulio, mae nhw mewn rhan chwyddedig o'r o'r colydd, sef yr cecum. Ac yn edrych ar safle y cecum, sef, dyma fo'r colydd yn bach, lliw chydig bach yn wahanol, dyma fo'r colydd yn bach, ac lle mae o'n mynd i mewn i'r colydd yn mawr, so hwn di'r colydd yn mawr, mae gennym ni y cecum. Mewn cigysydd, mewn fach, neu mwy na thebyg ddim yna o gwbl. Mewn llysysydd, da chi'n gweld bod o yn fawr. So, yn ôl at pam bod cellulose yn anodd i cael i'w treulio. Rwan, mae cellulose yn anodd i'w treulio oherwydd hyn. Mae o wedi wneud o beta-glucose. Os da chi'n cofio'n iawn, mae beta-glucose, mae ganddo fo yr strwythur yma, mae ganddo fo yr carbonau ar bob un o'r corneli, ond mae OH ar hwn di'r carbon 4 yn fan hyn, mae gen i H fan hyn, gen i CH2OH fan yn y top, a OH fan hyn a H fan yna. So beth sydd gennym ni ydy, hwn di'n carbon 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Ar carbon 1, mae gennym ni beta-glucose, mae'r OH ar ei fyny. Dwi'n cael fy disgyblion fi, neu myfyrwyr fi gofio pa un ydy beta-glucose drwy ddefnyddio yr term beat 'em up. Oops. Right, trio fo eto. Beat up. Iawn, o lle mae hwn yn dod? Wel, mi oedd o'n hen fath o gemau oedd i'w cael yn yr 1980au a 1990s, pethau fel
unrhyw pethau fel Tekken ac Street Fighter, ac oedd nhw'n beat 'em ups. So dyna oedd y math o gêm, a dwi'n cofio mae beat 'em up yn fan hyn, mae o beta, right, chwarae ar y gair yna, a up ydy y ffaith bod yr OH ar ei fyny yn fan hyn. Rhan be mae hynna'n golygu ydy, wrth i selulose gael ei ffurfio, mae gennym ni, wneud hwn chydig bach fwy trwchus. Na, mae wedi mynd yn rhy drwchus fan'na. Iawn. Mae hwn di'r glucose, hwnna di glucose nesaf. Mae bondiau bob yn ail ochr. So mae glucose yn pwyntio ffordd yma, wedyn mae'n pwyntio ar i lawr, wedyn mae'n pwyntio ar i fyny, wedyn mi fydd yr un nesaf yn pwyntio ar i lawr. Ond y peth ydy, mae bondiau glycosidic yn ffurfio ar gwahanol ochrau. Ac beth sy'n digwydd ydy, mae enzym, os fysa gen ni enzym i ddod i treulio hwn, fysa enzym yn eistedd fan hyn, medru helpu treulio a torri bond yma drwy hydrolysis. Wedyn mi fysa rhaid i'r enzym torri hyn i ffwrdd ac sticio hyn ar yr ochr yma. Wedyn gwneud yr un peth fan hyn. A be mae'n golygu ydy, mae rhaid i'r enzym cymryd amser hir i treulio y selulose. So mae selulose yn anodd i'w treulio oherwydd bod yr enzym yn rhaid cael i'w trosglwyddo drosodd ochr i ochr. So hwnna ydy chydig bach o gefndir o pam bod selulose chydig bach yn anodd neu yn anodd i'w treulio. Wps. Mae'r drwchus yna, dyma fo, iawn. So oherwydd hyn, mae colydd y llysys sydd yn hir, oherwydd bod selulose yn anodd i'w dreulio. A mae'n cymryd mwy o amser i dreulio lawr y colydd, mwyn medru treulio'r selulose. Mae selulose yn cael i'w treulio gan cellulase, a dio ddim mond yn cael ei gynhyrchu gan bacteria. A'r enw da ni'n rhoi ar y term yma ydy eplesiad bacteriol. So dyna di'r term ar treulio'r selulose. So addasiadau gwahanol i'r deietiau. Mae gan cigysyddion colydd byr, ac y rheswm am hyn ydy mae'n hawdd treulio protein. A mae'r sicum yn fach oherwydd nid oes angen lle ar gyfer yr bacteria i gynnyrchu selulose. Mae holl ysyddion, sef fel ni, da ni gyda colydd canolig, a da ni'n bwyta cymysgedd o cig a planhigion. Wedi deud hyn, ddo, da ni ddim yn medru treulio, neu wel, da ni ddim fel anifeiliaid pobl ddim yn medru treulio selulose, a di rhan fwyaf o holl ysyddion eraill ddim, neu os ydyn nhw, mae'n mynd i fod yn eitha cyfyngedig. Mae anifeiliaid sydd yn treulio treulio y selulose yn mynd i fod gyda system treulio hirach. Rhan, mae yna dau gwahanol fath o anifeiliaid sydd yn llysyddion. Mae gennym ni yr un yma gyda'r sicum mawr, a beth sydd yn digwydd yn fan hyn, neu rwbio hwnna allan, ydy mae yr bwyd yn mynd i mewn i'r sicum. Yn fan hyn, mae gen ni cellulose. Right. Wel, mae gen ni bacteria sydd yn cynhyrchu cellulase. Mae y cellulase sy'n cael ei rhyddhau o'r bacteria yn treulio yr cellulose, a mae'n torri fel lawr i mewn i glucose. Rwan, yr broblem hefo hyn ydy, erbyn cyrraedd yn ôl i fan hyn, so mae'n cael ei symud drwy symudiad cyhyrol i fyny ac i lawr yr sicum. Erbyn cyrraedd yn ôl i fan hyn, mi fysa yr bwyd eisiau mynd yn ôl i fyny yr cylyddyn bach, ond dydy o ddim. Felly, beth sydd yn digwydd mewn anifeiliaid sydd gyda sicum fel hyn, so mae hwn yn cwningen yn enghraifft da iawn ohono fo, dyma gen nhw sicum mawr. Beth sydd yn digwydd ydy,
Mae bwyd sydd yn cael i'w dreulio, neu wedi cael ei treulio yn y cecum, mae o'n pasio i lawr drwy'r colyddyn mawr. Mae'n cael ei pasio allan o'r corff, da ni'n cael ymgarthu. A beth sydd yn digwydd ydy, mae yr anifail yn ailfwyta y bwyd. So mae'n bwyta fo yn ôl eto. Ac mi fydd yr bwyd wedyn yn pasio drwy, neu wneud hwn mewn lliw gwahanol. So rwbio allan yr llinell yma, neu wneud o mewn lliw gwahanol i ddangos yr ail symudiad. So beth sy'n digwydd ydy, mi fydd y bwyd yn cael i'w ail pasio nôl i lawr, ac mae o wedyn yn pasio drwy'r system treulio, ac wrth cyrraedd fan hyn, mi fydd gyd o'r glucose sydd wedi cael i'w rhyddhau, ac unrhyw gynhyrchion treulio, neu unrhyw gynnyrch arall o'r treulio y cellulose, so unrhyw beth wedi cael ei rhyddhau allan o'r celloedd, oedd tu mewn y celloedd a ddim ar gael, mi fydd hwnna yn cael i'w amsugno i mewn i'r gwaed wrth i'r bwyd symud lawr yr colyddyn bach. Eto, a be fydd yn digwydd ydy, mae o yn cyrraedd y gwaed ffordd yna. So mae yr anifeiliaid yma yn bwyta y bwyd dwywaith. Maen nhw'n pasio fo unwaith i treulio fo, i mewn i'r cecum, so mi fydd o yn gyntaf yn pasio unwaith, mae'n mynd unwaith i'r cecum. Wedyn, ar ôl bod yn y cecum, mae angen i'w fwyta fo eto, a mae o'n mynd ailwaith drwy'r colyddyn bach, a mi fydd unrhyw glucose, unrhyw moleculau treulio sydd yn cael i'w rhyddhau wrth treulio'r cellulose yn cael i'w amsugno i'r gwaed wrth fo pasio drwy'r colyddyn bach am yr ail dro. Wedyn, ar ôl hyn, mi fydd o ddim yn mynd i fyny'r cecum, mi fydd o wedyn yn pasio lawr drwy'r colyddyn bach, a mi fydd y bwyd sydd yn cael ei ymgarthu yn dod allan, a fydd o ddim yn cael ei ailfwyta. Yn ôl be dwi'n ddeall o sut mae'r cwningod yn bwyta neu yn wneud hyn, mae'r pellets tro cyntaf, so tro cyntaf mod i pasio drwy'r system treulio, mae'r pellets yn dod allan yn wyn. Wedyn, pan maen nhw'n dod allan yn ail dro, maen nhw'n dod allan yn frown. Mae'r cwningen yn bwyta y pellet gwyn bron yn syth, so maen nhw'n pasio fo drwedd. Rwan, mae hwn yn swnio chydig bach yn aneffeithlon, a ddim dyma di'r unig ffordd o fedru treulio cellulose. Mae rhai anifeiliaid sy'n cael ei alw yn anifeiliaid cnoi cul, a maen nhw yn medru treulio y bwyd drwy defnyddio yr rumen. Right? Felly, anifeiliaid cnoi cul di chewing the cud. Beth ydy cud? Ydy yr bwyd, yr glaswellt wedi cael i'w cnoi a'w cymysgu gyda saliva. Beth sydd yn digwydd yna ydy, mae nhw yn ail cnoi y bwyd, a nhw'n ni sôn am hwnna, cos da chi'n gweld anifeiliaid sydd yn cnoi cul, mae nhw yn bwyta'r bwyd, mae nhw wedyn yn ymddangos i wedyn cnoi y bwyd eto ar ôl chydig amser, a mae hynna yn wir oherwydd mae nhw'n ail chwydu y bwyd, maen nhw'n dod o fo nôl i fyny, regurgitated, nôl i'r ceg, yn ystod symudiad drwy'r gwahanol chambers yma. Mae nhw yn y rumen yn gwneud defnydd o bacteria cydymddibynnol. So yn y rumen mae gennyn nhw organebau eraill, sef bacteria, ac mae rhain yn helpu treulio y cellulose i'r anifail. So dowch ni fynd drwy beth sydd yn digwydd. So ein cychwyn hefo, yn gyntaf, mae nhw yn torri y gwair gyda'i dannedd ac yn cymysgu gyda poer, gyda saliva, i ffurfio cul. Nw'n i ddod nôl at y poer yma a beth sydd yn hwnna, oherwydd mae poer yr anifeiliaid sy'n cnoi cul chydig bach o wahanol, a mae yna gwestiwn arholiad ar hwn, da ni edrych arno fo. Anyway, ar ôl hynny, mae o yn cael i'w cnoi a cael i'w lyncu, a mae o'n mynd i beth sy'n cael ei alw yn y rumen. Rwan, da ni'n galw hyn yn stumog cyntaf. Rwan, dydw i ddim yn hoffi y term am hyn, ac y rheswm am hyn ydy, dydy o ddim gyda 4 stumog. Beth sydd ganddo fo ydy, mae ganddo fo esophagus, a mae ganddo fo, essentially, 1,
2, 3 chwyddhad yn yr... So dyma nhw, 1, 2, 3. Mae gen fo 3 chwyddhad yn yr esophagus. Ac y rheswm dydy o ddim yn cael ei... Dydy ddim really yn stumog ydy oherwydd dydy dim o'r rhain gyda yr pH acidic fel sydd gan gwir stumog. A nhw'n ni sôn am yr gwir stumog, yr anifel. So hwnna di'r pedwerydd stumog. So bod nhw'n dweud bod gen nhw 4 stumog, does gen nhw ddim, beth gen nhw ydy, da ni'n dweud na 4 stumog, ond really chwyddhad o'r esophagus ydy o. Anyway, nôl at fan hyn. So da ni'n gael fo stumog cyntaf, ond fel dwi'n trafod, dim gwir stumog. Gwir stumog di'r darn olaf. A beth sy'n digwydd fan hyn ydy, ydych chi'n gweld fan hyn, mae o'n rhan mawr. A mae'n cael ei cymysgu gyda bacteria, a mae rhain yn treulio y cellulose i lawr i glucose. A beth sy'n digwydd fan hyn ydy, mae yr glucose yn cael ei ddefnyddio i eplesu. Right? Eplesu di fermentate, neu ferment. Ac mae'n ffurfio beth sy'n cael ei alw'n asidau organic. Ac does dim rhaid i chi fod yn gwybod beth ydy'r asidau organic yma, jyst deall bod hein yn cael ei amsugno i'r gwaed, a mae rhain yn rhoi egni i'r fuwch. So felly mae hwnna ydy y rhan gyntaf o sut mae'r cellulose yn cael ei treulio yn defnyddio neu yn helpu yr fuwch. Mae yna gwastraff yn cael ei cynhyrchu, sef carbon dioxide a methan. Dydy y carbon dioxide a'r methan ddim yn dod allan o'r pen ôl yr anifel. Mae rhain, oherwydd bod o i fyny fan hyn, mae o'n cael ei rhyddhau drwy y geg. Felly mae, ddim cweit yn byrpio fo fyny, ond mae'r nwyon yma'n cael ei rhyddhau drwy, fel yn cael ei byrpio i fyny, ac maen nhw'n anadlu yr nwyon yma allan. Mae yna lot o ryw, wybodaeth yn dweud, mae anifeiliaid cnoi cul yn rhoi allan mwy o nwyon tŷ gwydr nag ydy pethau fel awyrennau. Dydyn nhw ddim. Maen nhw yn rhoi allan nwyon tŷ gwydr sef carbon dioxide a methan, ond yn amlwg, bysa rhaid i chi cael lot o wartheg i fod yn rhoi allan yr unfaint o carbon dioxide a mae un awyren fawr yn mynd i wneud. Felly, peidiwch â credu pobl yn dweud mae bai. Maen nhw'n mynd i fod yn cyfrannu iddo fo, a so ddim amheuaeth o hynny, ond beth nhw ddim yn gwneud ydy cyfrannu cymaint am y rhai pobl yn ceisio dweud. Anyway, mae hwnna'n cael ei rhyddhau, so hwnna di gwastraff yn cael ei rhyddhau allan o rumen. Wedyn, mae'r cul yn cael ei eplesu, mae o yn cael ei symud i'r rhan nesaf. So dyma fo yn rumen, y rhan coch. Wedyn mae gennym ni reticulum, sef y rhan yma yn y blaen. So mae wedi bod yn y rhan yma, wedyn mae o wedi mynd yn ôl i'r reticulum. Ac ar ôl fo fod yn yr reticulum, mae o'n cael ei ailchwydu, so mae o'n cael ei regurgitatio yn ôl i'r ceg. Ac ar ôl iddo fo cael ei cnoi yn y ceg am chydig bach o amser, mae o wedyn yn cael i'w symud ymlaen i'r omasum. Ac mae dŵr yn cael ei amsugno yn fan hyn. Yn erbyn hyn, mae yna lot o saliva wedi cael ei cymysgu, felly mae peth o'r dŵr yma angen cael ei ail amsugno gan yr anifel. Fel ni'n dweud, hwn di'r trydydd stumog. Ar ôl fod yna, mi fydd mae yr anifeiliaid, neu mae'r anifel cnoi cul wedyn yn symud y bwyd i'r pedwerydd stumog. So i ail fynd drwy hwn. Yn gyntaf, yn y rumen, mae'r cellulose yn cael ei treulio gan y bacteria. Mae hwnna'n creu asidau organic sy'n cael ei amsugno i'r gwaed i ffurfio egni. Mae cynhyrchion gwastraff di carbon dioxide a methan. Hwnna'n cael ei rhyddhau allan o'r ceg. Wedyn mae'r bwyd yn pasio i'r reticulum, sef rhan blaen fan hyn o ruminol. Mae o yn chamber gwahanol. Ac o fanna, mi wneith o gael ei ailchwydu i'r ceg. So mae hwn yma just really i rhoi access yn ôl i'r ceg.
Ar ôl fod yn y ceg, mi fydd y bwyd wedyn yn symud syth i mewn i'r amaswm, lle mae dŵr yn cael ei ailamsugno, neu cael ei adamsugno. Ac yn olaf, wedyn, mae bwyd yn symud ymlaen i'r pedwaredd stumog, yr abomaswm, a hwn ydy'r stumog arferol. Hwn di be fysa yn ymddangos i fod yn stumog arferol tebyg i ni. Hwn ydy'r gwir stumog, a mae'r protein yn cael ei treulio yn fan hyn. Mae llawer o'r bacteria hefyd yn cael ei treulio yn fan hyn. Mae'r bwyd wedyn yn symud i'r cylyddyn bach, lle caiff ei dreulio ac ei amsugno i'r gwaith. Felly mae gweddill ohono fo'n mynd i fod yr un fath a'n system treulio ni. Ond beth wedi digwydd ydy mae lot o'r cellulose wedi cael ei treulio cyn cyrraedd yr cylyddyn bach. So, yn wahanol i'r cwningen, does dim rhaid rwan ailfwyta yr bwyd yma. So, be mae anifeiliaid cnoi cul yn wneud o ran addasiadau? Wel, mae nhw yn darparu rhan o'r colydd i'r bacteria fyw. Mae'r bacteria yn treulio'r cellulose, so mae gen ni cyd-ddibyniaeth. I wneud yn siŵr bod yr bacteria yn cael ei edrych ar ei ôl, mae rhan o'r colydd lle mae'r bacteria yn byw yn cael ei cadw ar wahân i'r prif system treulio. Ac yr rheswm am hyn ydy i rhoid amser i treulio'r cellulose, cos ni wedi trafod pan bod hwnna'n cymryd amser hir, ond mae o hefyd i rhoi pH optimum. Hynny yw, da ni ddim eisiau y bacteria fynd i'r stumog arferol eto, oherwydd os nhw'n mynd yna, mi fydden nhw'n cael eu lladd gan y pH eithafol. Mi fydd rhai o'r bacteria yn cael eu treulio gyda yr bwyd, ond oherwydd bod yna cyfradd atgenhedlu mor uchel i'r bacteria, mi fyddan nhw yn medru ail cynhyrchu i niferoedd. Felly dydy yr rumen byth yn rhedeg allan o bacteria. Bod yna bacteria yn mynd i fod yn pasio ymlaen i'r stumog ac yn cael ei treulio ac yn cael i'w amsugno gan yr fuwch, mi fydd yr bacteria sydd yn cael ei treulio yn cael i'w adnewyddu gan y rhai sydd yn cael i'w cynhyrchu yn yr rumen drwy atgenhedlu sydd yn digwydd yna. Reit, mae gen i fan hyn cwestiwn i edrych ar hwn. A mae o'n dweud fan hyn, mae gen ni anifail, angen ffynhonnell o sydd amino i dyfu ac i atgwirio. Mae bacteria sydd yng ngholydd llysysyddion yn gallu ymddatod cellulose ac mae'n cynnwys llawer egni. Mae'r llysysydd yn gallu amsugno a defnyddio rhain. Mae gwartheg yn cynhyrchu cyfaint mawr o poer yn cynnwys urea. Mae'r urea yn darparu ffynhonnell o nitrogen i'r bacteria defnyddio. Dyma un o'r pethau sydd yn defnyddiol, oherwydd os yr urea yn cael ei ychwanegu, mi fydd y bacteria medru creu lot o proteinau. Mae ceffylau angen diet yn cynnwys llawer mwy o protein na gwartheg, ac maen nhw'n cynnwys, neu mae tail ceffylau yn cynnwys 3 gwaith cymaint o nitrogen organic na tail gwartheg. Mae gennych chi yr llun o fan hyn, mae'n dangos y tree chamber. Wedyn y stumog arferol, wedyn mae gen ni'r cecum fan hyn. Mae gan hwn cecum, ond mae gen ni hefyd y cylyddyn bach. Mae gennych chi hefyd yr rhywun fath fan hyn, ond sylwch, mae yr anifail yma, y ceffyl, dyma lle mae'r bacteria yn ymddatod yr cellulose. So mae'r bacteria wedi ymddatod cellulose draw fan hyn. So mae hynna'n golygu mae unrhyw proteins sy'n cael ei ffurfio yn mynd i cael i'w amsugno yn fan hyn. Hefo yr ceffyl, mae unrhyw proteinau sy'n cael ei ffurfio fan hyn ddim yn cael ei amsugno, a felly mae'r proteinau actually yn cael i'w colli allan drwy'r colydd bach. A mae hynna'n golygu i'r ceffyl fedru cael digon o proteins, maen nhw angen bwyta mwy o protein na mae y fuwch. Mae'r fuwch yn medru get away gyda bwyta llawer llai o proteinau, oherwydd mae'r proteins o'r
bacteria yn defnyddio y urea i ffurfio asidau amino yn medru cael i'w treulio yn y colyddyn bach, a mae'n golygu maen nhw'n cael mwy o'r protein. So mae'n gofyn i chi disgrifiwch sut mae proteinau'n cael eu defnyddio, cael eu treulio, fel eu bod nhw ar gael i cyhyrau'r llysosydd. A wedyn mae gennym ni defnyddiwch y diagramau i egluro'r gwahaniaeth rhwng y swm y protein a'r ceffyl ac y lefel o nitrogen organig. So mae gennym ni 3 rhan i'n ateb ni. Sut treulio'r protein? Egluro sut mae gwartheg yn medru gwneud mwy o protein a pam bod tail ceffyl gyda lefel uwch o nitrogen organig. Rwan, dydw I ddim yn mynd i ddarllen gyd o'r rhain allan i chi. Mi fedrwch chi ddefnyddio'r fideo yma a pausio y rhan yma i edrych drwy'r ateb, ond fedrwch chi weld yn eitha cyflym fan hyn. Mae pepsin o'r stumog yn hydrolysis. Mi oedd o'n gofyn i chi sut mae protein yn cael ei treulio. Mae hwn yn dod o'r Maethiad Rhan, iawn, sef yr fideo ar mi wneud flwyddyn dwythaf. So mi fedrwch chi fynd drwy hwnna wedi chi wylio'r fideo yna. Iawn, so mae hwn jyst treulio protein ydi o. O ran y gwaith da ni newydd wneud heddiw, mae'r gwartheg yn cynhyrchu nifer fawr o bacteria yn y tair siambr. Mae'r protein yn cael ei wneud gan ddefnyddio y urea, cos beth sy'n digwydd ydy mae'n ffurfio glucose. Ac os da'n defnyddio cynnyrch neu molecules sydd yn cynnwys nitrogen, da ni'n medru gwneud protein allan o glucose yn defnyddio y urea. Mae planhigion yn defnyddio nitrad, mae'r bacteria yn amlwg yn defnyddio yr urea. Mae'r bacteria yn cyrraedd y stumog arferol ac mae'r asid yn lladd nhw, a wedyn mae unrhyw proteinau sydd yn nhw'n cael eu treulio a cael eu amsugno. Mae'r ceffyl, dydy y poer ddim yn cynnwys urea. Maen nhw angen mwy o protein yn eu diet. Mae'r ceffylau, mae'r bacteria yn y cecum. Mae unrhyw protein mae'r bacteria yn ei wneud yn cael ei golli yn yr ymgarthion, cos dio ddim yn cael ei treulio. Nad oes treulio yn digwydd yn y colyddyn mawr, ac felly mae y tail yn cynnwys lefelau uwch o nitrogen organic. Basically, nitrogen organic equals urea, asidau amino. Mae'r cyfansoddion fysa wedi cael i'w amsugno yn y colyddyn bach, ddim wedi cael ei amsugno fan hyn. Right. So hwn di yr rhan olaf o Maethiad, sef parasitiaid. Rhan nawr, mi sôn amdano fo ar cychwyn y fideo dwythaf, so dyma lle dwi'n mynd i mwy o fanylion arno fo. So mae gennym ni parasitiaid. Mae nhw'n organebau sydd yn byw ar neu mewn organeb arall, sef yr organeb lletuol. Mae nhw'n neud o ar traul, to the detriment o'r organeb lletuol. Ac maen nhw'n achosi niwed. Ac yn aml yn achosi marwolaeth. Dydy parasite da ddim yn achosi marwolaeth oherwydd os yw'n lladd yr organ lletuol, mae'n lladd ei hun. Ond maen nhw yn medru arwain at farwolaeth os nhw'n achosi digon o ddifrod. Ac wedyn mae'n dweud mae llawer o organebau yn dioddef o parasitiaid. So pa fath o organebau sydd yn dioddef o parasitiaid? Wel, mae planhigion yn dioddef o parasitiaid. Dyma di rhai o'r parasites maen nhw'n dioddef o. Ffwng, dyma ffwng fan hyn ar y dail. Mae gennym ni feirwsiau, mae gennym ni nematodes. Hein di fel yr pethau bach, mae'n edrych o profiad genwair. Mae rhain yn microscopic. Os newch chi fynd ymlaen i edrych ar astudio nematodes, mae nematodes yn anifeiliaid neu organebau niferus iawn. Mae fel rhyw fath rhyw hidden kingdom. Da ni ddim rili'n gwybod llawer amdanyn nhw, ond maen nhw ym mhobman. A wedyn mae gennym ni fan hyn pryfed yn bwydo ar yr dail. Enghraifft o parasitiaid anifeiliaid, wel mae gennym ni fan hyn bacteria, fungi, feirwsiau. Protoctist ydy hwn, pethau fel malaria, a wedyn da ni'n mynd i fod yn edrych ar yr llyngyr. Right? Ac mi fyddan ni hefyd yn edrych ar pryfed, sef y lleuen, yr
lais ydy beth da ni'n mynd i fod yn edrych arnyn nhw. So hwnna a hwnna ydy'r dau prif parasites da ni'n edrych arnyn nhw. So, ac yn olaf, os ydych chi'n meddwl, wel, hold on, mae bacteria yn get away gyda hyn, dydy bacteria ddim. Mae gen nhw parasitiaid i hunain. Da ni'n galw hyn yn bacteriophagau, neu bacteriophage. Ac mae hwn yn enghraifft da o un. Hwn di'r T2 bacteriophage. Mae'n edrych fel rhywbeth lunar landing pod, fel rhywbeth fel spaceship bach, ond dyma'n union fel maen nhw'n edrych. Fel mae gen nhw yr strwythur fan hyn, lle mae gen nhw'r coat protein, mae'r DNA i mewn y fan hyn, a mae gen nhw bron fel rhyw coesau bach i wneud siŵr bod o yn glanio'n gywir, a wedyn mae gen nhw fel rhyw nodwydd hypodermic, mae'n gwthio drwy'r cell bilen i fedru, a'r cellfur, i fedru gyrru yr DNA i mewn i'r bacteria. OK, so yn enghraifft cyntaf ni fan hyn ydy yn endoparasite. A hwn ydy yr llanghyren borc. Rhaid mae'n cael ei alw'n endoparasite oherwydd mae o tu fewn. So fel ar imi sôn fan hyn, mae parasitiaid yn byw ar neu mewn organeb llethuol. Mae hwn yn enghraifft o un sydd yn byw tu mewn, so dyna beth ydy endoparasite. Mae bob parasite wedi arbenigo ac maen nhw'n gwneud newidiadau esblygol i fedru goroesi tu mewn yr organeb. A mae'r llanghoren borc ddim yn wahanol i hynna. Mae'n medru byw yng ngholydd organebau eraill. So dwch ni edrych ar beth yw ei pethau, wel, neu beth sydd yn neud o i fedru wneud hyn. Rwan, i'w strwythur o, dyma fo. Mae o fel yn riban hir, da ni'n gweld llun bach neis fan hyn o y llanghoren. Da ni'n gweld bod o yn riban hir. Maen nhw hyd at 10 metr mewn hyd, sef tua hyd ein system treulio ni, ein cylyddau ni. So maen nhw'n medru llenwi yr holl beth. Fydd o ddim yn llenwi fo ac yn blocio fo fyny, oherwydd bod o'n reit denau. Ond mae o hyd at 10 metr o hyd. Mae gen fo sigolynau ar y top fan hyn. Mae yna bachau arno fo hefyd. Ac sigolynau di suckers, bachau di hooks. A mae heina yn galluogi fo fedru gafael ar tu mewn yn colyddyn bach ni. Mae heina'n glynu'n gryf at y colydd. Ac wedyn mae gorff o yn cyfres o proglottids, sef y segments bach yma. A da chi'n gweld nhw fan hyn. Da chi'n gweld nhw fan hyn, a da chi'n gweld rhai ohonyn nhw'n close-up, right, yn agos fan hyn, proglottids yma. So proglottisau ydy fel y segments yn fan hyn. Da chi'n gweld yr suckers fan hyn, a hyn di'r bachau sydd yn mynd i ddal o yn i'w le. Rwan, mae o gyda 2 organeb llethuol, a mae gen ni un cynradd ac eilaidd. So bodau dynol a moch ydy yr 2 organeb llethuol. Llethuol di host. Mae host yn swnio fel rhyw air neis i ddeud, da ni'n pleased o cael hein yna. Na, dyda ni ddim, ond yr organeb llethuol ydy'r enw sy'n cael ei rhoi. Mae'r organeb llethuol cynradd ydy'r bod dynol. So hwnna di'r un lle mae yr parasite i byw i fwyaf. A wedyn mae gen ni'n eilaidd, ac holl pwynt yr eilaidd ydy i pasio yr parasite o un person i person arall. So mae gen ni person fan hyn gyda y llanghyren borc, i hwn cael ei pasio i person arall. Mae rhaid i'r llanghyren borc ddefnyddio mochyn i fedru cael ei trosglwyddo o un person i person arall. Fedar o ddim mynd yn syth o person i person. Wel, neu dio ddim yn medru mynd yn uniongyrchol ac wneud hynna'n gywir. Nown ni ddod nôl nes ymlaen i sôn am hwn, cos mae o'n medru pasio o person i person, ac mae hwnna di un o'r problemau mwyaf. Ond mae wedi addasu i wneud o fel hyn. So, i'r mochyn, wedyn o'r mochyn i'r person nesaf.
So beth sy'n digwydd? Mae mochyn yn cael i'w heintio drwy fwyta o sianeli dreinio neu o caeau, unrhyw lle mae wedi halogi, contaminated gyda ymgarthion dynol. Wedi i'r llyngheren borg gael ei heintio, mae o wedyn yn pasio yr llyngheren borg ymlaen i pobl drwy i ni fwyta cig moch sydd wedi ei heintio ond heb cael ei goginio'n ddigonol. Hynny yw, ddim uncooked, ond ddim wedi'w goginio yn llawn. So yma ddasiadau sydd gan y llynghorau borg. Mae ganddo fo broblemau. Yn gyntaf, mae gen ni suddion treulio a mucus. Mae rhain yn mynd i ddinistrio llynghorau borg. Mae gen ni cyfangiadau stumog ar wal yr colyddyn. Mae gen ni peristalsis, sef cyfangiadau yr colyddyn. Mae gen ni pH eithafol. Mae gen ni system immunedd wneud trio dinistrio y llynghorau borg. Ac os di'r organeb lletuol yn marw, mae'r parasite marw. So mae rhain i gyd broblemau. Sut mae'n dod dros rhain? Wel, mae o yn gallu glynu tu mewn yr organeb lletuol. So hwnna un o'r pethau. Oedd o'n defnyddio yr bachau ac y sigolynau i wneud hyn. Mae o'n medru amddiffyn ei hun rhag yr ymateb immune. Be mae'n wneud, mae o'n gorchuddio ei hun mewn antigens o person sydd yn gwneud i ni feddwl bod o ddim yn rhywbeth dieithr. Dio ddim yn datblygu organau hanfodol. Pan bod o angen llygau, pan bod o angen clustiau, pan bod o angen coesau. Dio ddim yn mynd i symud, neu dio methu gweld dim byd, dio methu clywed dim byd. Felly, mae o yn gwneud cyn lleiad as impossible. So dydy o ddim yn datblygu heina. Mae yr siawns o fo gael ei trosglwyddo o un person i person arall mor fach, mae'r rhaid cynhyrchu llawer o wyau i fedru galluogi hyn ddigwydd. Mae'r organeb lletuol rhyngol yn galluogi iddo fo fedru cael ei pasio o un person i person arall, ac weithiau mae yna adegau lle fydd o angen medru goroesi amser hir mewn amgylchiadau sydd ddim yn dda, felly mae ganddo fo cyfnodau ymwrthol. Be mae'n wneud ydy, mae o'n medru hyncro lawr, mae o'n medru aros am amser hir heb cael ei pasio o un peth i peth arall. So yma ddasiadau. Dwi'n sôn am hein di yn sigolynau ac yr bachau. Mae ganddo fo gorchydd i'r corff sydd yn atal yr system immune. Mae ganddo fo cuticle trwchus i atal enzymau. Mae ganddo fo pethau fel atalyddion i yn enzymau ni. Mae o di dirywio organau diangen. Mae gen o system nerfol syml iawn, system osgarthol syml iawn. Mae rhan fwyaf o'i corff o'i wneud hefo atgenhedlu, oherwydd dyna di'r peth mwyaf anodd iddo fo. Ac mae o'n dena iawn mwyn cael cymhareb arwynebedd ar wyneb i cyfaint mawr. Mae o'n cael ei alw yn Saesneg tapeworm. A da'n gyd yn gwybod pa fath o siap di tape, sef hir a tenau. Mae o hefyd gyda organau atgenhedlu gyrwol a benywol ym mhob segment. Does na ddim rhyw fath o dating service i'r llynghorau borg. Mae o yn byw yn yr system treulio, felly dio methu cwrdd â llynghorau borg eraill. Felly mae o yn gwneud siŵr bod bob segment yn cynnwys organau gyrwol a benywol. Mae pob un segment yn cynnwys 40,000 o wyau. Mae'r plisg hefyd yn wedyn mwyn galluogi iddyn nhw fedru parhau amser hir lle mae o mewn amgylchiadau sydd ddim yn dda. Dyma fo llun cyflym o beth sydd yn digwydd. Na i fynd drwyddo fo. So mae hwn yn dangos yr cylch drwad ohono fo, so na i fynd drwy bob rhan.
Sori bod y rhan yma mewn Saesneg, ond anyway, dyma fo'r segment, ac maen nhw yn cynhyrchu yr segment yn llawn wyau, mae rhain yn cael eu pasio i'r amgylchedd. Mae'r segment yma'n cael ei bwyta gan foch, oherwydd bod y carthion yn cael eu rhyddhau ar y cae. Mae'r carthion yma yn cael eu bwyta gan y moch, mae'r wyau wedyn yn troi tu chwith allan, a maen nhw yn mynd drwy'r mochyn, a maen nhw'n ffeindio'u ffordd at y cig. So maen nhw'n mynd i mewn i'r cyhyrau, ac maen nhw'n ffurfio yr tapeworm, fel yr codonau yma. A beth ydy o bron ydy fel tapeworm sydd tu chwith allan. Da chi'n gweld bod gennym fo yr tapeworm fan hyn, bod gennym fo i'w fel pen, a mae hwnna'n popio y ffordd iawn o gwmpas pan mae o'n mynd i mewn i'r person. So os da ni'n bwyta cig heb cael i'w goginio yn iawn, mae'r codonau yma neu'r cysts yma'n mynd i fod yn actif, a mi fyddan nhw wedyn yn ffurfio yr llynghyrren yn ein system treulio ni. So maen nhw'n ffurfio yn fan hyn, a maen nhw'n cychwyn tyfu. Ac dyma fo yr tapeworm yn ffurfio. Rwan, y problem mwyaf ydy hyn. Os di'r wyau yma ddim yn cyrraedd yr mochyn, mi fyddan nhw'n medru achosi problemau mewn pobl. Na i egluro hwnna yn fwy fan hyn. Right, mae o wedyn, da ni'n dod nôl i'r ail gychwyn, a da chi'n gweld lle maen nhw yr proglotids, right, yn cael i'w gollwng allan, a dyma gen i'r holl gylched yn cychwyn eto. Dyma fo un o'r proglotidau. Da chi'n medru gweld bod bob peth mae o angen yn fan hyn. Mae gen fo yr system atgenhedlu benywol, mae gen i'r grwol, mae nhw wedyn yn ffrwythloni, a maen nhw'n ffurfio yr wyau yn yr proglotid, ac wrth i hwnna cael ei rhyddhau, mae'r wyau yma'n cael ei rhyddhau i'r amgylchedd, a heina sydd yn cael ei bwyta gan y mochyn. So mae pob segment gyda system atgenhedlu grwol a benywol. Mae yna system nerfol a system ysgarthol syml. Does ddim system treulio, oherwydd dio ddim angen un. Ond yr effeithiau niweidiol ydy hwn. Mae llyngu'r llawn dwf ddim yn achosi problemau. Dio ddim even yn achosi llawer anghysur. Ond, os di bodau dynol yn bwyta'r wyau, a rhain ydy'r wyau da ni'n sôn amdano nhw, rhain. Lle mae fan hyn. Os da ni'n bwyta rhain, mae rhain yn medru, lle mae fan hyn, mae rhain yn medru ffurfio codennau tu mewn yr person. Ac maen nhw'n medru gwneud hyn mewn gwahanol organau, ac maen nhw'n medru difrodi yr meinweoedd o'i cwmpas nhw. Maen nhw'n medru trin nhw, ond mae rhain yn medru ffurfio yn y calon, yn yr ymennydd. So mae gen nhw gallu i achosi lot o broblemau. Rwan, ffordd da ni wedi medru lleihau ar hwn ydy, mae gen ni mesurau iechyd cyhoeddus. Da ni ddim yn cael rhoi raw sewage ar y caeau ddim mwy. Plus mae gyd o'r cig yn cael ei archwilio yn rheolaidd mwyn gwneud siŵr bod yna ddim codennau yno fo. So na i wneud yr darn olaf yma yn gyflym. Mae gennym ni un peth arall. Pediculus ydy enghraifft o ectoparasite. Mae hein yn byw ar y tu allan. Ac rhain ydy yr lais, yr lleuen. Mae rhain yn byw ar gwaed dynol, ac dyma be maen nhw'n fwyta. Does gen nhw ddim adenydd, so felly mae nhw yn byw ar yn croen ni, ac oherwydd does gen nhw ddim adenydd na coesau mawr i neidio, mae nhw'n medru lledaenu dim ond drwy gyffyrddiad, so wrth i ni ddod yn agos i ein gilydd. Mae nhw yn dod wy wyau ar y blewyn. Dyma fo yn yr wyau ar y blewyn. Mae o yn deor ar ôl 70 diwrnod, ac yn dechrau dod wy wyau 9 diwrnod ar ôl hynny. Mae nhw yn bwyta ein gwaed ni.
ac os ydyn sy'n cael eu tynnu oddi ar yr bodau dynol, maen nhw yn marw. 3 cam i'w bywyd nhw. Ar ôl 1 wythnos, mae yr wy yn deor. Mae'r nymff yn dod allan. Mae o'n edrych fel oedolyn. Da ni'n galw hyn yn metamorphosis anghyflawn, oherwydd mae jyst fersiwn ohono fo yn edrych chydig bach yn llai. Be da ni medru gweld yn aml iawn hefo lais ydy wyau gwag. Os da'n gweld hynna, mae'r wyau actually yn wag ar y blewyn, achos mae'n edrych yn wyn. Mae'r nymffod wedyn yn troi'n oedolion mewn 10 diwrnod, ac wedyn maen nhw'n mynd ymlaen i sugno y gwaed. Rhan, mae yna cwpl o gwestiynau arholiad fan hyn i'w edrych arnyn nhw. Yr un dwi eisiau edrych arnyn nhw yn gyflym, gewch chi edrych ar yr llall yn amser chi'ch hunain, gyda'r deunydd dwi'n rhoi i fyny, ond mi oedd hwn yn cwestiwn gafodd i'w roed ar hwn. A beth ydy o? Ydy cymharu yr llynghyrren borg ac yr pediculus. Ac i ateb y cwestiynau yma, mae rhaid i chi roi addasiadau cyffredinol, wedyn mynd ymlaen i edrych ar addasiadau'r llynghyrren, a wedyn addasiadau yr lleuen. So cyffredinol, mae'r ddau'n heterotrophic, maen nhw'n cael maeth gan yr organeb llethuol, maen nhw wedi cynhyrchu nifer fawr o wyau, a mae yna cyfnod ymwrthol yn i'w bywydau nhw. Penodol, mae yr llynghyrren yn endoparasite. Mae gen fo organeb llethuol, hynny yw, mae yna 2 ohonyn nhw cynradd ac eilaidd. Mae gen fo scolex mwyn medru gyda bachau i cydio i'r colydd. Mae'n hir ac yn fflat yn ystod i'w gyfnod i'w amser yn yr system treulio. Mae cuticle trwchus i atal hyn rhag cael ei treulio, a mae o'n deurywiad, hynny yw, mae'n medru hunan ffrwythloni. Mae pediculus yn ectoparasite. Mae gen fo crafangau i atal dod yn rhydd, so mae'n medru cydio ar y blew, dyna pan bod y mor anodd i gael gwared o'n nhw. Maen nhw'n holozoic, so maen nhw'n treulio drwy amsugno gwaed, ond maen nhw'n treulio i mewn, dyn nhw ddim yn byw ar bwyd wedi cael ei treulio, ac mae gen nhw rhywiau gwahanol, oherwydd bod o'n hawdd dod i hyd i cymar, oherwydd maen nhw yn byw yn rhydd ar yr person. Reit, Rhan, dwi'n sori bod y darn olaf chydig bach wedi cael ei frysio, ond da chi yn medru edrych ar yr deunydd dwi wedi rhoi hefo fo i chi fedru fynd drwy'r cwestiynau yna mewn mwy o amser eich hunain. Diolch fawr iawn.